lagi ini. Sekarang udah masak lagi, goreng ikan. Kita tahu kalau kita sendiri pemalas memasak. Yang aku tidak tahu selera dia, jadi terserah dia makan apa. Oh, dia goreng sendiri tuh. Dia cukup bikin akan DP sambal kan. Ya harap kita dapat besok malam tahu. Ini muka semacam apa ya? Macam apa tahu? Bangun tidur kita urus. Jadi kita kasih biar saja ya. Ini kita mau makan masakan ala dia. Ini kita kasih tinggi ini. Apa? Jadi pemirsa tunggu ya, kita ada kasih dengan nasi. Mantap kamu itu. Saya mau tampal satu kali di situ dia. Nampaknya. Tanpa mau di situ dia. Mana ini? Sana yang hijau sana. Apa yang biru tadi yang besar? Lebar. Boleh tuh. Kita kalau saya mbak masa dia selalu hina-hina sapu masakan. Maka saya sudah jadi malas masak. Terus sekarang cuma ikut selera. Saya ini macam si barat-barat sana ya.
pemirsa, dalam hal masak memasak itu kurang dua punya. Kan lihat cucian itu kita gantung-gantung bikin banyak nyamuk. Ini banyak cucian. Belum laundry lagi malas. Aku ketendang ini. Aduh. Jeli kasih lebak ini. Sana ada sandal di luar sana ambil. Ada kita bersandal itu. Sandal yang kita pakai malam. Usah cukup jelek itu. Dia kurang marah-marah.
sudah dulu ya, nanti terang ketemu lagi. Saya sulapan makan dulu. Oke, bye.